Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe homau tauhi, ko koe homau tataki. ʻA e ʻAfiona naʻa ke fakaaʻu kimautolu ki he ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau lea fakataha pea mo e Saame, he ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻOtua, ʻe pehē ʻemau lea. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. ʻI hoʻo feʻao pea mo kimautolu, ʻi hoʻo ʻaofia mei he ngaahi faingataʻa ʻo e fononga, pea mau tūʻuta moʻui ki he Sāpate fakaʻosi ʻo e hivaʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku mau ʻilo ko koe ʻe ʻOtua, ko koe pē homau tokoni ofi, ko koe pē naʻa ke fai homau ʻofaʻi. Ka ʻoku mau ʻilo ko e kau angahala kimautolu, taʻetaau mo taʻefeʻunga ke mau fakataufolofola ki he māʻoniʻoni. Kae fakafetaʻi, ko e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona, ʻo ke finangalo ke hifo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke ne pekia ka mau moʻui ai. Mau hūfanga pē ʻi he feilaulau naʻa ne fai, kae tuku muʻa ke fakahoko ai ʻemau fakafeangai mo ʻemau lotu ki he ʻAfiona ʻi he loto tui moʻoni. Ko koe homau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Fakafetaʻi Sīsū, koeʻuhi ko e lelei pea mo e tāpuaki ʻoku ʻinasi ai e kāingalotu ʻo Nouti, laumālie pē fānau ʻa houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Lelei pē tangataʻeiki sētuata, ongo sētuata mālōlō, ongo kau ngāue, talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau. Mau fakafetaʻi he ʻoku lelei pē pea mo e kāinga kotoa homau ngaahi kupu fekauʻaki, ʻo mau feongoʻaki he ngaluope. Neongo ʻoku ʻi ai pē siʻi ngaahi loto fale kuo tō ai ʻa e poʻuli, ka ʻoku fiefia ʻemau moʻui ke mau toe kau fakataha ʻi he Sāpate ko eni, ʻi he fakamāʻopoʻopo mai ke fai ai ʻemau lotu mo ʻemau hū ki he ʻAfiona. He ko e moʻoni ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻAfiona ʻo fai homau fakahaofi, pea fai homau tauhi, pehē naʻe folo moʻui pē kimautolu ʻi he kakaha ho houhau, he ko e kau angahala. Pehē naʻe lōmekina kimautolu ʻi he ngaahi taʻau ʻo e hala Mālō Sīsū hoʻo kei tuku taimi, pea ke hanga ʻo foaki maʻa kimautolu ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau ōmi ai ke fai ʻa ʻemau hū mo ʻemau lotu. Ko e fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni ē, ko hoʻo ʻofa pea mo hoʻo tauhi. Mau hanga atu koeʻuhi ko e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Mau hapai pē ki he ʻAfiona ke fai honau fai tāpuekina, tāpuekina pea fakamonūʻia ai. Kuo ke ʻafioʻi ʻa e meʻa hono kotoa ʻi he ngaahi loto fale, ʻa e mafasia, ʻa e ngaahi faingataʻa fakasino, ʻa e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi vīsone mo e fakaʻamu. Ka ʻoku mau ʻunuʻunu mai he tui falala ki he ʻAfiona, ko koe ʻoku ke mafeia ʻa e meʻa hono kotoa. Fai tāpuekina Viliami Toʻia, ko e sētuata siasi mo hono kiʻi fāmili. ʻA e tokoni sētuata Lavaka Malakai kae ʻumaʻā hono fale. ʻA e ongo sētuata mālōlō ʻIkuvalu Tahafe kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Holoaki mo hona fāmili. ʻA e faihiva Viliami Fīnau kae ʻumaʻā hono fāmili. Sea e Talāsiti Niuafe Tuʻihalamaka kae ʻumaʻā e fāmili. ʻA e hoa e faifekau Pulotu Palu, ʻIne Tahafe kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē fita kotoa pē. Mau hanga atu koeʻuhi ko e kau talavou pea mo e finemui, ʻemau fānau ako. ʻIkai ha toe feituʻu ia te nau hao ai, ka ko ʻenau unga atu kiate koe. He ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ʻilo pe te mau ʻi fē he ʻaho ko eni ke fai ai ʻemau lotu mo ʻemau hū. Moʻoni pē ʻOtua, ʻoku mau feʻao pē pea mo e kovi he taimi hono kotoa. Talanoa mālie ʻo hanga ʻe he Hāmani ʻo talatalaaki kovi ʻa e kakai Siu kia Tuʻi ʻAhasivelo. Kae fakafetaʻi naʻe ke ʻomi pē ʻa Kuini ʻEseta, ha ʻaho peheni ke ne hū kiate ia ki he tuʻi, ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona pea fakahaofi. Taimi lahi ʻoku mau vave ki he ʻita mo e loto mamahi, kae tuai mai ʻa e lelei, ʻa e fakamaʻumaʻu, ʻa e kītaki. ʻIo, kae ʻaʻalonga pē hā kotoa ʻamui, tā ko tangata naʻe falala ki ai ʻa Kingi ʻAhasivelo ʻa Hāmani, kuo ne fai ʻa e loto kovi pea mo e fokotuʻutuʻu ko eni. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakaeʻa kiate kimautolu ʻa e totonu pea mo e moʻoni. Pea naʻe hanga ai ʻe he tuʻi ʻo tali ʻa e taukapo naʻe fai ʻe Kuini ʻEseta. ʻIo, he naʻe lotu ʻa Motekiai pea mo e kakai Siu kotoa pē pea ʻaukai. Pea ʻo hangē ko e folofola ʻo e ʻipiseli ʻo e ʻaho ko eni, kapau ʻoku mau mahakiʻia, mau lotu ki he ʻAfiona. Mau faingataʻaʻia, mau lotu kiate koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe lava ka ko ʻemau lotu kiate koe. He ʻoku hanga he lotu ʻo toʻo ʻa e ilifia mo e manavahē, ka mau hanga ki he ʻOtua ʻoku lahi, ʻo hangē ko e lotu naʻe fai ʻe ʻIlaisiā, pea naʻe tali lotu ʻa e ʻAfiona. He ko e lotu fakataha pea mo e tui, pea mo e falala ʻOtua, te mau lava noa pē ʻi ho huafa ʻo kapusi ʻa e tēvolo, ʻo fakanonga e loto ʻoku hohaʻa, ʻo ke fakamoʻui ʻa e mahaki. ʻIo, ʻi heʻemau hanga hake ki he ʻAfiona ʻo tui falala kiate koe, ʻo hangē ko e hoko ʻa e māsima ke ne fakatolonga ai ʻa e ifo ʻo e meʻatokoni, pea ne fakaleleiʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku kovi. ʻOku pehē ʻa e hoko mai ʻa e lotu, ʻoku ʻaonga pea kaunga lelei ki homau laumālie. ʻOku ne ʻomi ʻa e fiefia pea mo e nonga. Pehē ʻe ʻOtua, ko ʻemau fai ʻa e lotu ke ʻaonga ʻi he kī ko ʻemau tui ki he ʻAfiona, ʻi heʻemau nofo melino pea mau feʻofoʻofani. He ʻoku ʻi heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tokoniʻi kimautolu. Hangai fofonga mai ʻOtua, ʻamanaki ke mau tali ʻa e fekau kuo tuku ki hoʻo kaunanga. Fakaʻatā homau loto mo homau laumālie ke mau ʻilo ko e hā e ʻuhinga ʻo e lotu, ko e hā e mahuʻinga ʻo e lotu, pea ʻoku anga fēfē ʻa ʻemau lotu. Kapau ʻoku mau kei tōtōmui ke fai moʻoni pea fai totonu ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, tuku ke hoko ʻa e fekau pea mo e pole ʻo e ʻaho ko eni, ke mau fai ʻa e lotu pea fai ʻaki e moʻoni ʻi he tui ki he ʻAfiona, pea mau nofo melino mo homau kaungā fononga. ʻIkai ʻaonga ʻemau lotu, ʻOtua, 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 kae kehe ʻemau fakafeangai pea kehe ʻemau feohi mo homau kaungā fononga. Kae ʻaho ko eni ko e ʻaonga pē ʻa e lotu ke ʻi ai ʻa e māsima, ko e tui pea mo e feʻofoʻofani. Pea ko e meʻa pē ia ʻe ʻilo ai kimautolu ʻa e Siasi ʻo Nouti ko e fānau ʻa e ʻAfiona, ʻi heʻemau tui ki he ʻAfiona ko e ʻOtua ko e Tamai ʻofa, ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi loto ʻemau moʻui, pea ʻe tokoni mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke mau nofo melino pea mo feʻofoʻofani. Hangai fofonga mai toenga ngaahi fatongia ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ke taki ʻa e ʻAfiona pea fakalea hoʻo folofola, ka mau hoko ʻe ko e kau sevāniti taʻeʻaonga. Tali ā e lotu hake atu, kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. folofola ʻo e ʻaho ni, te u kamata pē mei he Saame 124, ka ʻoku ou kole atu ke tau lau fakataha ʻo hangē pē ko e founga ʻo ʻetau angamaheni mo ia. Saame 124. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEikí, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEikí, ʻi he ʻohofi mai ʻa e kakaí, pehē naʻa nau folo moʻui kitautolu. ʻI he kakaha mai ʻenau houhaú, pehē ne lōmekina kitautolu ʻe he ngaahi vai. Ne laka ʻa e vaitafe ʻi heʻetau moʻuí, pehē ne laka ʻi heʻetau moʻuí ʻa e vai fā fielahí. Mālō mo Sihova, ʻa e ʻikai te ne tuku ke tau hangē ha hahalu ʻi he nifo ʻo nautolú. Kuo hao hotau laumālié hangē ha manupuná, mei he hele ʻa e tulimanú. Kuo maumau ʻa e helé kae hao kitautolu. Ko hotau tokoní ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihová, ʻa ia ne ne ngaohi ʻa e langí mo e fonuá. Lēsoni mei he Fuakava Motuʻá, ʻEseta vahe 7, veesi 1 ki he 6, pea hiki mei ai ki he veesi 9 ki he 10. Ko ia naʻe ʻomi ʻe he tuʻí mo Hāmani ke kātoanga mo ʻEseta ko e kuiní. Pea folofola ʻa e tuʻí kia ʻEseta ʻi hono ʻaho uá foki, ʻi heʻenau inu uainé, Ko e hā hoʻo kole, Kuini ʻEseta? Pea ʻe ʻatu. ʻIo, ko e hā ʻa e meʻa ʻokú ke fiemaʻú, pea ʻe fai, neongo ko e vaeua ʻo e puleʻangá. Pea tali ʻe Kuini ʻEseta ʻo ne fakataufolofola, ʻEi, ka kuo u taʻemālie ʻofa ʻi he ʻAfioná, pea ka ʻoku lelei ki he ʻAfioná, pea tuku mai ke u moʻui. Ko ʻeku kole ia mo hoku kakaí foki. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻú. He kuo fakatau kimautolu, ʻa au mo hoku kakaí, ke fakaʻauha, ke tāmateʻi, pea ke fakaʻosi. Ka ʻoka ke ke fakatau kimautolu ke tamaioʻeiki mo kaunanga, pehē kuo u fakalongo, neongo ʻe ʻikai lava ʻe he filí ke fakaai ʻa e masiva ʻo e tuʻí. Pea folofola ʻa Kingi ʻAhasivelo kia ʻEseta ko e kuiní, Ko hai tū ia? Pea ʻokú ne ʻi fē, kuo ʻafungi hono lotó ke fai ha meʻa pehē? Pea tali ʻe ʻEseta, Ha tangata fakamamahi mo fili ʻa Hāmani koví na. Pea manavahē ʻa Hāmani ʻi he ʻao ʻo e tuʻí mo e kuiní. Pea fakataufolofola hake ʻa Haʻapona, ko e taha ʻi he kau ʻiunoke naʻe fai ʻa e fakafeʻao ki he tuʻí, Vakai, ko e ʻakau naʻe ngaohi ʻe Hāmani kia Motekiai, naʻe tala meʻaʻaonga maʻa e tuʻí, ʻoku kei tuʻu ia ʻi he fale ʻo Hāmaní, ʻoku 50 kiupite hono māʻolungá. Pea folofola ʻa e tuʻí, Fakatūfanaʻi ia ʻi ai. Ko ia naʻa nau fakatūfanaʻi ʻa Hāmani ʻi he ʻakau naʻá ne teu moʻo Motekiai. Pea naʻe toki lolou ai ʻa e houhau ʻo e tuʻí. Pea tohi ʻe Motekiai ʻa e ngaahi meʻa ko iá, ʻo ne ʻave tohi ki he kau Siu kotoa naʻe ʻi he tukui vahefonua ʻo Kingi ʻAhasivelo, ʻa e ofi mo e mamaʻo, ke fakapapauʻi ke nau tauhi ʻa e ʻaho 14 ʻo e māhiná, ko ʻAtali, mo hono 15 ʻi he taʻu kotoa pē. He ko e ongo ʻaho ia naʻe maʻu nonga ai ʻe he kau Siu mei honau ngaahi filí, pea ko e māhina ia naʻe liliu maʻanautolu mei he mamahi ki he fiefia, pea mei he ʻaho tangi ki he ʻaho lelei, pea ke nau ngaohi kinaua ko e ongo ʻaho fai kātoanga mo fakafiefia, ko e taimi ke fetufaʻinasiʻaki, pea ke ʻange meʻa ki he masivá. Ko e ʻIpiseli ʻa Sēmisi vahe 5, veesi 13 ki he 20. ʻOku ngaohikovia koā hamou taha? Ke ne lotu pē. Ke loto fiefia ha taha? Ke ne fai ha hiva. ʻOku ʻi ai hamou taha ʻoku mahaki? Ke ne ui ange ʻa e kau mātuʻa ʻo e siasí, pea te nau lotua ia, ʻo tākaiʻaki ʻa e loló ʻi he huafa ʻo e ʻEikí. Pea ko e lotu ʻa e tuí te ne fakamoʻui ʻa e mahakí, pea ʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻEikí, pea te neongo kuo ne fai ha angahala, ka ʻe fakamolemole ia. Ko ia, mou feveteʻaki hoʻomou ngaahi angahalá, pea fehūfiaʻaki, koeʻuhi ke mou moʻui. Ko e lotu fakamātoato ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi. Ko ʻIlaisiā ko e tangata alaanga mo kitautolu. Pea ne mātuʻaki lotu ke ʻoua naʻa ʻuha, pea naʻe ʻikai tō ha ʻuha ki he fonuá, ʻo ʻosi ha taʻu ʻe tolu mo e māhina ʻe ono. Pea ne toe fai ʻene lotu, pea naʻe tuku hifo ʻe he langí ha ʻuha, pea tupu mei he kelekelé hono fuá. Siʻo kāinga, Kapau ʻe takihē hamou tokotaha mei he moʻoni, pea fakafoki mai ia ʻe ha taha, ke mou ʻilo pē, ko ia kuo ne fakafoki mai ha angahala mei heʻene ʻalu hē, kuo ne fakahaofi ha laumālie mei he mate, mo ne ʻufiʻufi ha fuʻufuʻunga angahala. ʻĒmeni. Ko e kosipeli ʻo e ʻaho ni, toʻo ia mei he kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Maʻake, 9 ʻo e vahe, veesi 38 ki he 50. Pea naʻe lea kiate ia ʻe Sione ʻo pehē, Tangataʻeiki, naʻa mau ʻilo ha taha kuo ne kapusi tēvolo ʻi ho huafa, ka ko e tokotaha ʻoku ʻikai kau ʻi hotau lahi, pea mau fai ke taʻofi ia, koeʻuhi ko e ʻikai te ne kau ʻi hotau lahi. Ka ka tali ʻe Sīsū, ʻOua ʻe taʻofi ia, he ʻoku ʻikai ha taha te ne fai ha mana ʻi hoku hingoa, pea te ne hanga leva ʻo lauʻikovi au. He ko ia ʻoku ʻikai te ne tuʻu kiate kitautolu, ʻoku ne tuʻu maʻatautolu. Pea ko ia te ne ʻange kiate kimoutolu ha huʻa vai koeʻuhi ko e hingoa, ko e pehē ʻoku mou kau kia Kalaisi, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole totongi ʻaʻana. Ka ʻo ka ai ha tangata te ne fakatūkia ha taha siʻi tamaiki ni ʻoku tui, ʻe, ka ne tau ha fuʻu maka fale ʻi he kia ʻo e tangata ko ia, ʻo lī ia ki tahi, te ngutuhua ange kiate ia. Pea kapau ʻe fakatūkia koe ʻe ho nima, tuʻusi atu ia. ʻOku ngutuhua ange haʻo aʻu nima taha ki he moʻui, ʻi haʻo mole nima ua ki Hena, ko ia ʻa ia ʻoku taʻematāmateʻi hono afi, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻauha ai honau ʻuanga, pea ʻoku ʻikai mate ai ʻa e afi. Pea kapau ʻe fakatūkia koe ʻe ho vaʻe, tuʻusi ia. ʻOku ngutuhua ange haʻo aʻu veʻe taha ki he moʻui, ʻi haʻo lī veʻe ua ki Hena, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻauhia ai honau ʻuanga, pea ʻoku ʻikai mate ai ʻa e afi. Pea kapau ʻe fakatūkia koe ʻe ho mata, liʻaki ia. ʻOku ngutuhua ange haʻo aʻu mata taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi haʻo lī mata ua ki Hena, ko ia ʻa ia ʻoku ʻikai ʻauha ai honau ʻuanga, pea ʻoku ʻikai mate ai ʻa e afi. Koeʻuhi ʻe fakamāsila ʻa e kakai kotoa pē ʻaki ha afi. Ko e meʻa ʻaonga e māsima, ka ʻo ka mole mei he māsima hono kona, te mou fakamahimahi ia ʻaki ʻa e hā? ʻE, mou takitaha tauhi ʻi hono loto ha māsima, pea mou feʻofoʻofani ʻi hoʻomou fakafeʻainga. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi lēsoni pea mo e folofola maʻuʻanga ivi ia kiate kitautolu pea mo e malanga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu kia Vakalahi kae ʻumaʻā Putuʻihua mo Fale ʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki setuata Viliami Toʻia kae ʻumaʻā hono fāmili. Tokoni setuata Lavaka Malakai kae ʻumaʻā hono fale. Tapu ki he ongo setuata mālōlō ʻIkuvalo Tahafe kae ʻumaʻā Tuʻipulotu Holoaki mo hono fāmili. Tapu heni ki he faʻahifale ʻa tangata, pehē ki he faʻahifale ʻa fafine, talavou pea mo e finemui, ʻo aʻusia ʻa ʻetau fānau. Fakatapu ki ha taha ʻoku tau kau fakataha ʻi ngaluope ʻi he folofola ʻoku ʻamanaki ke malangaʻi he ʻaho ko eni, pea mo e loto fakafetaʻi. Lea fakataha pē pea mo e Saame ʻo e ʻaho ko eni, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, pehē te tau ʻi fē? Ko e lea pē ʻo e fakafetaʻi, siasi, ʻi heʻetau aʻu mai ki he toumui ʻo e hivaʻi māhina ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku fakaofo, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Ko e ʻuhinga ko e kau angahala kitautolu, ka naʻe ʻikai tuku ai ʻene kei hoko mai ʻa ʻene meesi mo ʻene fakamolemole, fakahaofi kitautolu ʻi he ngaahi hala fononga, ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ko e malanga ʻo e ʻaho ko eni, mo e ngaahi lēsoni, ne u loto pē ke lau kotoa e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni, mei he Saame kia ʻEseta, Sēmisi pea mo Maʻake. Pea ʻoku fakamāʻopoʻopo leva ʻa e malanga ki he veesi malanga ʻo e Kosipeli, Maʻake vahe 9 veesi 50, ko e meʻa ʻaonga ʻa e māsima, ka ʻoku mole mei he māsima hono kona, te mou fakamahimahi ia ʻaki ʻa e hā? ʻE, mou takitaha tauhi hono loto ha māsima, pea mou feʻofoʻofani ʻi homou feangainga. Kaveinga, ko e ʻaonga e lotu ke tau tui ki he ʻOtua, pea tau nofo feʻofoʻofani. Siasi ʻo Nouti, ko e ʻaonga ʻetau lotu ko ʻetau tui ki he ʻOtua, pea nofo feʻofoʻofani. ʻI he ngaahi lēsoni naʻe lau, ʻoku tau talanoa ai ki he anga ʻo ʻetau moʻui mo ʻetau fononga pea mo e ʻOtua. Tau aʻu mai eni ki he hivaʻi māhina ʻo e taʻu ko eni, pea mo e talaloto naʻe fai ʻe Tēvita pea mo e kāinga ʻIsileli heʻenau ʻalu hake ki he temipale ke fai ʻenau lotu. Ko e lea ʻo e kakai kuo nau aʻusia ʻa e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻOtua maʻa kinautolu. Pea ʻi heʻenau aʻusia ko ia ʻi he loto houngaʻia, pea nau lea ke fakamoʻoni, ka naʻe taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Nouti, ko e hā ʻetau lea he ʻaho ko eni? Tau fakamoʻoni kotoa pē, ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hotau ngaahi fāmili, ki hotau siasi, heʻikai ke tau ʻi heni he ʻaho ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau leaʻaki mo e uki naʻe fai ki he kāinga ʻIsileli. Ko e lea ʻoku ʻi ai ʻa e ivi pea mo e mafai. Neongo ʻoku tau ʻilo ha lelei ka ʻoku ʻikai ke tau leaʻaki, pea ʻoku ʻikai pē ʻi ai haʻano ʻaonga ʻona. Ka ko e taimi ʻoku tau huaʻaki pea tau leaʻaki, talanoa ki ai ʻa Sēmisi. Ka ʻoku ke fiefia, fai haʻo hiva. Ka ʻoku ke faingataʻaʻia, fai haʻo lotu. Heʻikai lava ke tau fetuʻutaki pea mo e ʻOtua pea mo hotau kaungā fononga, kapau te tau fakalongolongo pē. Kapau heʻikai te tau leaʻaki ʻi he loto houngaʻia ke fakahaaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Moʻoni pē ʻa e Saame 606, ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ko e tala ʻa e mālō ʻa e ʻOtua. Kapau heʻikai ke tau toe fai kitautolu ha talanoa mo ha lea, ka ko e fakamālō pē, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te tau mafasia pe tuenoa pe liʻekina. ʻOku tau feʻao maʻu pē pea mo e ʻEiki. Ko hotau tokoni ofi, ko e ʻEiki. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, ʻi he ʻohofi mai ʻa e kakai, pehē naʻa nau folo moʻui kitautolu. ʻOku tau fehangahangai pē pea mo e angahala, pea mo Sētane, pea mo e fili, ʻa ʻenau feinga ke nau hanga ʻo maʻu ʻa e moʻui ʻo e kakai, tautautefito ki he kakai ʻoku nau tui kia Sīsū Kalaisi. Tau mamata pē ki ai, ʻa e maʻu ʻe Sētane pea mo e tēvolo ʻa e ngaahi kakai pea mo e loto ʻo kinautolu ʻoku nau faʻa hā mai he Facebook ʻo fai ha ngaahi live mo ha ngaahi lea taʻefeʻunga. kuo folo moʻui kinautolu ʻe he angahala. Ka ko e lea ʻo e pongipongi ko eni, ko e ʻEiki pē. He ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻEiki ko ia pē hotau tokoni ofi, naʻe melemo kotoa e kau ʻIsileli ʻenau mavahe mei ʻIsipite ʻi he Tahi Kulokula. Ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻEiki ʻo hoko ko e pou ʻao pea mo e pou maama ʻi hono huluhulu mo tataki kinautolu he taʻu ʻe 40, pea nau tūʻuta ai ki he fonua ʻo e talaʻofa. Mālō mo Sihova, ʻa e ʻikai te ne tuku ke keina pe ʻauhia ʻetau moʻui ʻi he ʻahiʻahi ʻo e hala fononga. Ko e ʻaonga ʻo e lotu, ke tau tui ki he ʻOtua, pea tau nofo feʻofoʻofani. ʻIo, ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻOtua mo hono fuʻu huafa ʻe fakaʻauha ʻa e kāinga ʻIsileli mo e kāinga Siu ʻe he tuʻi pea mo Hāmani. Ka naʻe talaki ʻe Motekiai ke nau lotu pea mo ʻaukai. Pea hū ʻa Kuini ʻEseta kia Kingi ʻAhasivelo. He naʻe hanga ʻe Hāmani ko e taha ʻo e kau tamaioʻeiki takimuʻa ʻa e tuʻi ʻo fakalotokovi pea mo talatalaaki ʻa e kakai Siu ki he tuʻi ke fakaʻauha kinautolu, he ʻoku ʻikai ke nau fie talangofua mo fai ʻa ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Kae fakafetaʻi naʻe ʻi ai ʻa Kuini ʻEseta. Pea ʻi he lotu mo e ʻaukai ʻa Motekiai pea mo e kāinga Siu, naʻe lava ai ʻa e tautapa naʻe fai ʻe Kuini ʻEseta ʻi he fakaafeʻi ia ʻe he tuʻi ki he kātoanga. Pea ko e lea naʻe fai ʻe Kingi ʻAhasivelo, ʻEseta, ko e hā pē hoʻo kole, pea ʻe ʻatu ia. Pea naʻe fakakaukau ʻa e tuʻi ʻe kole ʻa Kuini ʻEseta ha koloa pea mo ha paʻanga, pe ko e konga ʻo hono puleʻanga. Ka ko e lea naʻe fai ʻe ʻEseta, neongo ʻEiki, ka kuo u taʻimālie ʻofa ʻi he ʻAfiona, pea ka ʻoku lelei ki he ʻAfiona, pea tuku mai ke u moʻui. Ko ʻeku kole ia mo hoku kakai, ko e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu. Sio ki he ʻaonga e lotu pea mo e ʻaukai, mo e tui falala ki he ʻOtua ʻa Motekiai mo e kāinga Siu. ʻOku hanga pē he ʻOtua ia ʻo tataki ʻa e moʻoni, pea te ne ngāueʻaki ha kakai ke fakahoko, pea ke ne hanga ʻo fakaeʻa ʻa e moʻoni. Pea ʻilo ai ʻe Kingi ʻAhasivelo tā ʻoku hanga ʻe Hāmani ʻo fonofonoi, pea fokotuʻutuʻu ke fakaʻauha e kāinga Siu ʻi heʻene ʻita, ʻi he taimi ʻoku fononga mai ai ʻa Hāmani ki he palasi, ʻa Motekiai ki he palasi, ʻoku ʻikai te ne punou ke fakaʻapaʻapa kiate ia. Pea ne tuputāmaki ai, koeʻuhi ko e ʻikai ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa kiate ia, ne fokotuʻutuʻu ai ke fakaʻauha e kakai. Fakafetaʻi, ko e huafa ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, ʻia Maʻake vahe 9. ʻA e ōmi ʻa e kau ako ʻo tala kia Sīsū, ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ʻoku nau ngāueʻaki hono huafa ʻi he kapusi tēvolo ka ʻoku ʻikai te nau kau. Pea naʻa nau taʻofi kinautolu. Ka naʻe tali mālie naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoua ʻe taʻofi. He kapau ʻoku nau fai ʻa e ngāue ni ʻaki hoku hingoa, pea ʻoku kau pea mo kitautolu. Ko e lauʻikovi pea mo e talanoa loi, ʻoku ʻi ai pē hono ikuʻanga. Naʻe iku ʻa Hāmani ʻo tautau pea fanaʻi ʻo ne mate. Koeʻuhi ko e loto kovi pea mo ʻene loi ki he tuʻi. Kae fakahaofi ai ʻa ʻEseta, Kuini ʻEseta, mo Motekiai pea mo e kakai. Naʻe tala ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, kapau ʻoku mou ngāueʻaki ʻa e fakamoʻui ko e ngāue ʻoku lelei hoku huafa, pea ʻoua ʻe taʻofi. ʻOua ʻe taʻofi ha ngāue lelei ha taha. He ko kinautolu ia ʻoku ʻi ai ʻa e huafa ʻo e ʻEiki, pea ko e kakai ia ʻoku tui. He ʻoku ʻikai te ne tuʻu kiate kinautolu, ka ko e kakai ia, ko kinautolu ʻa e huafa ʻo e ʻOtua, ke nau fai ʻaki ʻa e ngāue. Pea toki hanga ai ʻe Sīsū ʻo akonekina ki he kakai, ko kinautolu ʻoku nau hoko ko e tūkiaʻanga, ʻo hangē ko Hāmani, ʻo hangē ko Kingi Felo, naʻe hoko ko e makatūkiaʻanga ki he kakai ʻIsileli, ka naʻe ʻi he huafa ʻo e ʻOtua naʻa ne lava pē ʻo tukuange ʻi he ngaahi tautea ʻe 10, neongo naʻe ʻikai tui kia Mōsese. Pea faifai pea ne tali ʻo ne tukuange ʻa haʻa ʻIsileli. Ko kinautolu hoko ko e makatūkiaʻanga ʻi he lotu, ʻi he ngāue, ʻi he siasi, ko e meʻa ʻe hoko ki ai, tala ki ai, ʻe ngutuhua ange ke tau ha fuʻu maka fale ʻi he kia ʻo e tangata ko ia ʻo lī ki tahi. Kapau ʻe fakatūkia ʻi ho nima, tuʻusi ia. He ngutuhua ange haʻo aʻu nima taha ki he moʻui, ʻi ha mole nima ua ki tānekinanga, pea mo e potu ʻoku ʻikai lava toe tāmateʻi ai ʻa e afi. ʻA ia ʻoku ʻikai mahuʻinga ke tau fai ʻa e lotu taʻetui mo taʻefalala ki he ʻOtua. He ko e hā ʻa e tui? Talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 11, ko e tui, ko ʻetau fakamoʻoni ki he meʻa ʻe hoko mai, teʻeki ke tau mamata ki ai. ʻOku ʻaonga ʻa e lotu ke tau tui ki he ʻOtua. Pea tau tui ki he ʻOtua, ʻoku tau lotu pea ʻaukai, ʻo hangē ko e talanoa ʻa Sēmisi. Pea ʻi heʻetau lotu mo ʻaukai, ʻe lava noa pē ke fakahoko ia. He ʻoku tau fai ʻaki ʻa e lotu pea mo e ʻaukai ʻa e tui falala ki he ʻOtua. Pea ka ʻoku anga fēfē ʻetau ʻilo ʻoku kau mai ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau lotu ʻoku fai? He ʻoku ʻi heni hono Laumālie Māʻoniʻoni ke fai hono tokoniʻi kitautolu ke tau ʻilo ʻa e ʻOtua. ʻE ʻaonga e lotu ke tau nofo feʻofoʻofani. Ko ʻetau nofo feʻofoʻofani mo hotau kaungāʻapi, ʻo ʻikai ke tau hoko ko e makatūkiaʻanga. ʻO ʻikai ko ha kakai loto kovi. ʻO ʻikai ko ha kakai ngutu lau. ʻO ʻikai ko ha kakai ʻoku tau nofo ʻo fakatupu ha kovi pe ko ha palopalema ki ha taha kehe. Ka ko ʻetau nofo feʻofoʻofani naʻe tala ki ai ʻe Sīsū, ko e meʻa ia ʻe ʻilo ai kimoutolu ko ʻeku fānau, ko hoʻomou nofo feʻofoʻofani. Ko e māsima, ko e kiʻi meʻa ʻoku siʻisiʻi. Kapau ʻe ʻai e māsima ki hoʻo meʻatokoni ko e ifo atu. ʻE ʻikai ifo ha fuʻu konga pulu, pe ko ha fuʻu lū sipi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi meʻi māsima. Neongo ʻene kuki fakaʻofoʻofa, pea mo ʻene matamata lelei, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha māsima, te tau maʻu pē ʻa e meʻatokoni ka ʻoku ʻikai ke ifo. Ko e tala ia naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ako. Ko e māsima ʻoku lelei. Pea ko e lelei ko ia ʻa e māsima, ke hoko ia ʻo ʻaonga. He te ne hanga ʻe ia ʻo fakatolonga, te ne hanga ʻe ia ʻo fakaifo, te ne hanga ʻe ia ʻo fakanonga, te ne hanga ʻe ia ʻo fakaleleiʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke lelei, pe ifo, pe nonga. Ko e meʻa ʻaonga e māsima, he ka mole mei he māsima hono kona, te mou fakamahimahiʻaki ʻa e hā? Mou takitaki tauhi ʻi hono loto ha māsima, pea mou feʻofoʻofani. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo toe fakamanatu mai kiate kitautolu pea mo e talanoa fakatātā ʻo hangē ko e malanga naʻe fai he moʻunga ʻia Mātiu vahe 5. Ko kimoutolu ko e māsima ʻo māmani. Ka mole ʻa e māsima, pea mo hono kona, ʻoku ʻikai kei ʻaonga ia. Ko e māsima ko ʻetau tui, pea tau feʻofaʻaki. Fekau koula, ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa hoʻo moʻui pea ke ʻofa ki ho kaungā fononga. Pea ka mole ʻa e tui mei he lotu, tā toe koto kula noa pē ʻetau lotu ʻoku fai. Pea ka mole ʻa e ʻofa meiate koe, pea ʻoku ʻikai ko ha muimui koe ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai moʻoni hoʻo lotu ʻoku fai. ʻOku ʻaonga ʻetau lotu ke tau tui. Ke tau tui ki he ʻOtua, tui ki heʻene folofola. Pea ko ʻetau tui ko ia ʻe fakahā ia ʻi heʻetau ngāue, ʻi heʻetau tōʻonga moʻui, ʻi heʻetau ʻofa. He neongo ai pē ha taha ʻoku fai kovi mai kiate au ko hotau fili, te tau ʻofa ki ai. ʻE mahino ko e siasi ʻoku nau lotu pea nau tui ki he ʻOtua, pea nau tali ʻa Sīsū Kalaisi, pea ʻoku ʻafio e Laumālie Māʻoniʻoni ʻia kinautolu. Ko e potu siasi ia ʻoku feʻofoʻofani pea melino. Pea ʻoku ʻaonga ʻa e lotu, pea mo e fakatahataha mai ʻa e siasi ko ia. ʻOku ʻaonga ʻetau lotu, ke hangē ha māsima ʻoku lelei, ke fakatolonga ai ʻa ʻetau moʻui mo ʻetau fononga, ke tau tauhi ki he ʻOtua, pea tau ʻofa ki hotau kaungā fononga. He ka ʻikai ai ha māsima, ko e koto kula noa pē ʻa ʻetau lotu ʻoku fai. Pea ʻe iku pē ki he ʻauha, pea ki tānekinanga. Pea neongo te tau hoko ko e kau Kalisitiane, ko e taʻu ʻe fiha ʻetau lotu, ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e ʻofa he ko e ʻOtua ko ʻofa ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻaonga hoʻo lotu mo hoʻo lau folofola, koeʻuhi he ʻoku ʻikai kau mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ko e māsima. Pea ʻoku ʻikai te ke tui ki he meʻa ʻoku ke lau pea mo e lotu ʻoku ke fai. Pea ʻoku ʻikai ke ifo ia. Ko e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e māsima, ko e tui ki he ʻOtua, pea fakahoko ʻi heʻene ngāue mo ʻene ʻofa, ko e loto fale ia ʻoku melino. Ko e siasi ia ʻoku fiefia, pea ʻoku tupulekina ai ʻa e kāingalotu ʻi heʻetau feohi, mo ʻetau lotu, mo ʻetau ngāue fakataha, mo ʻetau feʻofoʻofani. ʻIo, ʻoku ʻaonga ʻa e lotu kiate koe pea mo au. Lau ki ai e Saame ʻa Molitoni. Naʻe haʻu ʻa Sīsū pea mo e lotu lelei, pea ʻoku kau totonu ia ki hotau laumālie. He ʻikai ke lelei ʻa e lotu pea ʻaonga kiate koe pea mo au, kapau ʻoku ʻikai tatau hotau ngutu mo hotau tuhu, ke tau Sīsū ʻi he pongipongi, pea kehe ʻa e toenga ʻo e ʻaho. Kae fakatatau hoʻo lotu mo hoʻo tui ki he ʻOtua, ʻo fakahoko ia ʻi heʻetau feʻofoʻofani, ʻi heʻetau fakafeangai ki he ʻOtua mo hotau kaungā fononga. ʻIo, ke tau hoko ko Kuini ʻEseta, ke tau tuʻu ʻi he faingataʻa, ʻi he tui falala ki he ʻOtua, ʻo kole ha meesi, pea ʻe fakamoʻui ai ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi hoʻo tui. Ke tau hoko ko Motekiai, ʻi he falala moʻoni ki he ʻOtua, pea uki ʻa e fāmili pea mo e siasi mo e kāinga, ke tau lotu pea mo ʻaukai. ʻIo, ke tau haʻa lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. Hangē ko e tala ʻoku fai ʻe Sēmisi he ʻaho ni. Ke tau lotu, pea tau hūfia. Hā pē meʻa ʻoku hoko, tau lotu. ʻOku hanga he lotu ʻo fakamahino kiate kitautolu, ʻikai ke tau manavahē, ʻoku ʻikai ke tau ilifia, ka ʻoku tau tui falala ki he ʻOtua, pea ko hono huafa, te ne hanga ʻo fakahoko ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau faingataʻaʻia ai. ʻIo, ʻoku ʻaonga e lotu ke tau tui ki ai, pea tau feʻofoʻofani ʻi heʻetau fakafeangai ki he ʻOtua pea mo e tangata. ʻIo, ko e meʻa ʻaonga e māsima. Ke tau hoko kotoa pē ko e māsima. Ke ne fakaifoʻi hoʻo moʻui ʻi hoʻo fononga pilikimi ʻoku fai. Pea ke hoko ko e māsima ʻi ho loto fale. He te ke lea ʻaki ʻa e lea moʻui, ʻa e lea ʻofa, ʻa e lea fakamolemole. ʻIo, te ke ʻomi nonga pea mo e fiemālie ki hoʻo fānau pea mo ho loto fale mo e fāmili. Ko koe te ke hoko ko e fakamelino. ʻE hoko hoʻo tōʻonga moʻui ko e sīpinga ia. ʻIo, ʻe hoko hoʻo moʻui ko e fakaului mai ai ha kakai, ke fakahaofi ai ha kau angahala ki he moʻui taʻengata. ʻIo, ʻe hoko ʻa e māsima ko e leleiʻanga ʻo e nofo ʻa kāinga, ko e nofo ʻa e siasi, nofo ʻa e puleʻanga, pea ʻoku tau fakatuʻamelie ai ki he maama kahaʻu. ʻOku ʻaonga ʻetau lotu Siasi Note ke tau maʻu ʻa e māsima, ko e kelesi pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau feʻao tuʻu maʻu pea mo ia. Pea fai ai ʻetau lotu mo ʻetau ʻaukai mo e lau folofola ʻi he tui falala ki he ʻOtua. Pea tau feʻofoʻofani pea tau nofo melino. Pea ko e lea pē ia, ka ne taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻEiki, heʻikai ʻatautolu ʻa e fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni. Tau tui falala kiate ia, ʻi hono huafa te tau fuʻu ikuna noa. ʻOku ʻaonga e lotu ke tau tui ki he ʻOtua, pea tau nofo melino mo feʻofoʻofani pea mo e taha kotoa pē. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia e siasi mo kimautolu hono kotoa ʻo aʻu hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu lava ʻetau malanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ngaahi lotu mo e hūfia kotoa pē ʻoku fai mai mei homou ngaahi loto fale. Tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e māhina ko Sepitema. Tau fakafetaʻi ki he ngaahi faʻē fita kotoa pē pea mo e Potungāue ʻa Fafine, ʻi he kei ʻinasi ʻo e moʻui, ke tau kau fakataha ʻi he kei fefakamoʻoniʻaki pea mo talaloto ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻEiki mo ʻene ʻofa, heʻikai te tau kau ʻi he taliui moʻui ʻo e māhina ko eni mo e taʻu ko eni. Ka ne taʻeʻoua ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua mo ʻene tokoni, pea ne taki mai ʻetau fononga, ke tau kau fakataha mo haʻa fafine ʻi he tali ko au eni ʻEiki, fai mai haʻo fekau. ʻOfa atu ki he kāinga, kakai fefine kotoa pē, mālō ʻa e ʻofa, pea mo e tui, pea mo e falala ʻOtua. Mālō ʻa e tauhi mo e poupou ki he husepāniti, pea mo e tokangaekina ʻetau fānau. Fakatauange ke pehē ʻetau fononga mei he māhina ko Sepitema 2021, ke tau toe kau fakataha ʻi he taliui ʻo e 2022, ʻi he kau mai ʻa e ʻEiki. Fakamālō lahi atu setuata, kae ʻumaʻā tokoni setuata, ongo setuata mālōlō, siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e siasi. ʻI he tuʻu ko eni ʻoku teʻeki ʻosi ʻetau peliō, ne u ʻi ai ʻaneafi pea ʻoku ou sio ki ai, ʻOku ou tui pē ʻe toe lele atu pē mo e māhina ko ʻOkatopa. Ka te u sio pē ki ai, hangē ko e fokotuʻutuʻu naʻe fai, ko ʻetau kātoanga tuku moʻui, ʻoku tali ke ʻosi ʻa e patio, pea tau open ai pē ʻetau patio fai ʻetau kātoanga. Ka ʻoku ʻosi ena Sepitema naʻe pehē pē aʻu mai kuo ʻosi, lahi e ngaahi meʻa ke fakakakato, ka tau fononga pē mo e tui falala ki he ʻOtua, ki he taimi ʻe fakahoko ai ʻetau kātoanga tuku moʻui. ʻOfa atu ki he sea kātoanga, ngaahi kalasi ʻaho, pea pehē ki heʻetau fāmili. Hangē pē ko e folofola e ʻaho ko eni, ʻaonga ʻetau lotu ke tau tui ki ai. Falala ki he ʻOtua, neongo ʻa e virus COVID-19, ʻa e Delta, ʻa e Alpha, ʻa e Gamma, mo e hā fua e ngaahi vailasi kehekehe kuo tau fanongo ki ai. Tau tui falala pē ki he ʻOtua. ʻOku ou tui pē tau tokolahi kitautolu, kuo ʻosi tau huhu tuʻo ua, pea ʻoku ʻi ai mo e toe tokoni mai ke booster ʻetau huhu hono tolu. Tau lotu pē ʻo kole ki he ʻOtua, tau feʻao pea mo ia, fakakakato e ngaahi fatongia. Ko ia ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea fakatauange ke tau fakaʻosi ʻa e māhina ko eni ʻi heʻetau fai ʻa e lotu, fai ke moʻoni, tui falala ki he ʻOtua, ʻaukai, lau folofola, pea tau nofo melino feʻofoʻofani pea mo e taha kotoa pē, he ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa hono kotoa. Ko ia ʻa e ʻofa atu mei he tēpū kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki, pea mo e fakatuʻamelie ki he māhina ko ʻOkatopa. Ko e Sāpate kahaʻu te tau malanga fakataha, ko e World Communion Sunday, mo e kau pālangi, fakahoko atu pē he ngaluope ʻi he taimi 10, pea mo ʻetau sākalamēniti. Mālō, ʻofa atu.